Halo guys, kali ini GGS kedatangan Switch keluaran terbaru dari Akko. Nah, jadi ini dia guys, Switchnya ada banyak ya. Ada 8 jenis nih. Ada yang boxnya kecil yaitu Akko X TTC, Demon, dan Princess. Lanjut, Akko CS ada Sponge dan Starfish. Dari warna dan namanya sih, kayaknya ini terinspirasi dari kartun deh. Gimana menurut kalian? Tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Nah, ada lagi nih dari Akko CS, tapi ini Jelly Series. Yaitu ada warna blue, black, pink, dan white. Kita intip yuk isinya. Wah, bagus banget ya warnanya. Top housing yang sudah bening, dan yang paling keren nih, stem pada Switch Akko ini sudah berbentuk box loh guys. Jadi, meminimalisir wobble pada Switch. Yang paling khusus di sini yaitu Akko X TTC, karena dia memiliki pencahayaan yang lebih bagus dari yang lainnya. Kalau untuk Akko CS, Sponge dan Starfish itu limited edition. Tidak lupa dengan spring bawaannya Akko CS sudah panjang loh guys. Jadi saat bottom out itu enak banget. Langsung aja kita typing test.
Nah, itu dia guys video typing test Switch terbaru dari Ako. Menurut saya sih, semua Switch-nya enak guys. Tergantung dari selera kalian masing-masing. Tapi, kalau saya disuruh pilih satu, saya mau Ako X TTC yang Demon. Gimana menurut kalian? Tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Jangan lupa follow Instagram dan TikTok kita, agar kalian tidak ketinggalan tentang pergamingan, event, dan promo dari GGS guys. Dan jika kalian berminat dengan Switch warna-warni ini, cek deskripsi box kita ya. Segitu aja guys video review dari kita. Apabila kalian suka dengan video review kita, boleh kali di subscribe agar kami lebih semangat lagi review barang yang lainnya. Bye!